Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakidagos ni Eva kada Julie. At damat nadlaw ni nanako ni kan ni Eva, akas lasaan kanu anaruam iti trabaho, ngam rin am nalatta ti kinasingpat ti balasang. Iti sabali abangir, nang tangdan ni Carla iti detective, tapno mang biro kan ni Eva, tapno mapapirmada iti kasapulan da a papeles. Iti may sangal daw, at dalalaki asumungad iti arubayan da Jack. Papagayam, denggan ti toloy ti serya tayo ita alawas anapauwan. Supapa, di kinaagom. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Iso lagi di. Ala, iguyod yo. Taylugan tayo itilugan ni baba. Saan yung alaan ni Eva? Iba tandag! Diyak kaya ti sumurot ka na kayo! Saan yung alaan ko na? Di ka makibiyang. Apay pinarusukan yun ni Jack! Saan nyo kuman ngay ramraman iti kinadakas yo? Asino dagijay alalaki? Apay pinarusukan da ka? Kanapay nga inaladan ni Eva? Kadwalakit ni Dagsyoman. Kan ulitag ni Eva dagijay. Tinangdanan dalakit ni Dagijay amang birok ni Eva nanang. Ay, Diyos ama nang nga ase. Kasyam kuman ni Eva. Awan na aramida ka mangisalakan ka ni Eva nanang. Awan basol mo anak ko. Pinarusukan da ka mga main. Anyang iti aramidag nanang. Kasano ang matulungak ni Eva? Tsak pa'y amunos na dino ti balayda. Diyak masungbatan day ta anak ko. Tilakit di agsyuman ken kuana tinangaramid iti daytoy. Kunam siguro makalumang kay tagnanayon anya, Eva. Anya ka diti masapul yung kanyak tita. Saan anadagsan ti kidawakan ka? Agpirma ka laang mo. Anya ka diti permaak tita. Dagiti dokumento may papan iti negosyo kan sanikwa ti asawak. Anya ti kasukat ti panagpermak tita. Kwa? Daawatam iti binulan 5,000 nga allowance mo. Madi ka pa'y? Daawatam 5,000 a binulan? Anya ka diti talged ko nga itadyo kanyak dayta iti binulan tita. Danga ka talaga. Basta no imbaga, aramidag. Maikawak pa'y kit din iti kaawan ni Eva. Kan madanakan nanang. Oray siya kanak ko. At damot danag ko no anyan tinaramid dakan ko na. Padasek to man tagdamag-damag iti pasdag kapag tabtrabahwak. No adda makaamoy ti ayang tibalay da Eva. Saan ka basta agbasak no maamwam? Ammumot dagiti babaknang. Mabalin nga yaramidan da ka iti basol mo kat kasuan da ka. Mariribo kanak nanang. Kaslamang mangeg ko ni Eva nga agpapaarayat. Sapay kumatawan da kas amapasamak kan ko na. Aday ta dagiti papeles sa pirmaan. Sa anak pa niya agpirma, naawan pa'y abogado asi sa sango, tita. O sige, nagadungam mo. Mangalak, iti abogado, tapno pirma ka. Masapol ang mga alaak mo iti abogado, tita. Anya? Mangalak ka pa'y laang iti abogado? Uwan, tita. Budoy, no di na pirmaan dagiti papeles, ipanyo iti kwarto na, kat ikandado yung itiruar tapno saan ang makalibas. Di na ko maikulong iti kwarto, tita. Ipanyo kit din, di yung parwaran, aging ka di na pirmaan dagiti papeles. Ingkulong dak iti bukod ko a kwarto. Kuna ni Auntie Lourdes, ajak pirmaan ti anyaman nga ipapirmada kanyak. Umawag kumamanan, tapno ibagak nga dak manan dito eh. Nakuna na nga minasan ko nga awagan. Urayak ka no nga iso ti umawag. Umawag ko man ni Auntie. Anya nga ti aramidon ta di ta babae, tapno mapagpirmata. Natangken ti ulo na. No masikuran di ta kwarto na, agpirman tumatlaan. Ibilin ko abasit laang ti itadakanan na. Tapno inton mabisinan,
agpirmanton. Kaslaman at damang patpatibker iti panunot na. Taapay at di na payla pirmaan. Adda nga ta? Ti amo kat awan kabagyan nyo dito eh. Adda iti adayo. Asino nga tatimang patpatibker iti panunot na? Dayta ti jak amo. Makitan to, no mabisinan dita kwarto na, no di payla agpirma. Imbag tay mawag kayo, auntie. Nasarakan dak, kat inkulong dak dito'y kwartok. Imbag ta saan da nakita ti cellphone ko. Padasam abirukan ti kunam nga imbatikan ka day di papam a dokumento. Pangbiro kak ngay, kat adda akmat dito'y anak kakulong iti kwartok, auntie. Kita amin asuli di ta kwartom Bareng adda sekreto anang ikabilan ni papam. Malagip ko nga imbaga na idi, nga agpaaramid iti sekreto alakar. No adda mabirukam, saan mo nga ipakita? Bayam, ikagumaak ti agawid dita. Agpaiso, auntie. Tulungan na kuma, auntie. Ngam saan mo pa sasawon ka dakwada, nga dak amang balbalakad kan kawan. Wen, auntie. Basit lang tito Jo akanon ni Eva. Nalawag? Iya ka di kwarto na ti panganan na, ma'am. Siyempre tabalod kat nga ron. Kaya't mun samot apati si kakat ikulong ko. Ikulong nagmat iti kwarto ni Eva, ma'am. Anya nga iti kwarto na? Ija kwartom agraraman ka. Ay, kung naklakit din, no iti kwarto na ti pangikulongam kanyak. Bantayan nyo na imbag. No ikanyo ti kanan na, bantayan nyo tapno saan ang makalibas. Kinitak iti sirok di katri, ken iti aparador. Ngam awan mat makitak. Ay, agsarmingak man iti dakkel a sarming. Apay akaslasan asimagit ti sarming iti diding. Kitaak man kit di ti likod ti sarming. Kasla adda basit a sekreto arikap iti likodan ti sarming. Padasag nga italmag ti kasla botones iti side ti landok. Naglukat ti basit a kasla rikap. Anda brown nga envelope iti unag. Kitaak man dagiti papeles. Dagiti dokumento ti sanikwa ni Papa. Ada nakasurat ako kwak kano dagitoy. Masapul nga idulin ko analaing dagitoy. Akas iti imbaga ni Auntie Lourdes. Mga yabak iti abogado, tagsasango tayo. Ngam kuna namat ang mga alamat iti abogado na. Nagadungarod nga muna. Ngam sana bale, tagpaarami dak iti peke a papeles. Mangtangdan ka nga rudin na iti abogado. Kapilitan aday ta ti aramida, no isulaang ti pamuspusan. Adda mo kasigod nga abogado day di manong. Saan ko mga iso ti alaan ni Eva? Tulagak abayadan ti abogado na, tapno siyak ti akbaligi. Mayat nga ta ti abogado na? Madi nga ta, no paari kapak, iti rinapet a kwarta. Awan ka di tinaamuha, may papan ka ni Eva, Manong? Saan mo't nga amo nagtinagdamagag? Madanagan ako, nay. Anya nga tan tinaramid da kan kuana. Kasla nga ta idi at taga-Buenda. Nasakit na panunutan na jak pulos matulungan. Ikararag tayo laangan, nga awan ko matidakas ang mapasamak kan kuana, Manong. Mariribo ka nak. No kaano pa ya kastoy ti mariknak iti may sa abalasang. Kastoy pa tinapasamak. Sapay ko mga rod,
Taagkikita tayo pay, Manong. Budoy, agsungbat kayo no makalibas ni Eva dito balay. Apay no'y naklangan irakad, tapno sana makapanaw, sir. Anya? At dalang arudan iti o nagtikwarto na. Basta bantayan nyo. Nakatrangkamat dito ruar. No, baybayan la ko man ngagtalaw, di awan parikaw, sir. Uray pumanaw. Nulakat malpas, ti ipapaaramid mi kankwana. Wano, pagyanan tayo langan dito, tapno damat ibabaon ko, sir. San man atilay bagbagam. Eh, Ti ipapaaramid ko, tinto naram. Hello, auntie. Imbag ta imawag ka. Urayik ti awag mo. Ada ka din nasarakam a dokumento. Ada, auntie. Ada land title anakanagan ka ni mama. Ada pa'y sec registration ti negosyo kan stock certificate. Ada surat na ako, nana. No ada man mapasamak kanyak. Kukwa ti anak ko ani Eva daytoy. Ada permana, auntie. Nasayaat. Idulin mo analaing dagita. Nalpasan ti papeles ko. Makaawid ak tumot laang dita. Ngam, saan mo ngay bagbaga, ah? Kasano, no inton umay da ditoy kat makita dati papeles, auntie. Ipamuspusam nga ikarga iti silupin adida namnamaen. Kas kuma iti plastik ti basura. Ibaga mabasura, tapno dida kitaan. When, auntie? Agsagana ka, tada umay nga abogado dito'y balay. Kalpasan pa'y kumay ti makalawas. Tapno pirma akti bagbagayo, tita. Sige, tong palak ti bagam. Ngam inton madanon to dayta. Masapol apirma amon. Basta dan tumat abogado, tita. Asino man ang ti abogadom? Ako nam? Mangkita ak, tita. Nagadulakat nga mumon. Di ta ka man langan. Sapay ko ma. Tama kaawid ni Auntie Lourdes. Isulaan ti makatulong kanya. Anto di ka na. Basilang, saan ka matanabanog, tawag mo trabaho. Apay ka di nga ay ayunang matanti kinadakas da angkal kan tita Carla, Manong. Isuda, timang susweldo kanyak. Ada ka di pang sweldo kanyak, tapno tong palan ka. May saka matarupat kwarta, Manong. Abay, no ada makita makorta, imposible adi mo tukmaan. Nga uray ada may ruruman, Manong. Awan ti agbilang asaan ang makadanon iti sangapulo. Anya ti kayat maasawan. Addan to pa nagpulo ti tao ama nagdakdakas. Oh, apay akas tatiro pa managgapo dita kwarto ni Eva. Managdakdakas tayo kanay kada Ma'am Carla, boss. Anya? Apay kumama nagdakdakas tayo. Ang mga nusikalaeng. Datayo kano atalaw, sir. Agpulo tayo kano. Anya tiga po na kumang agpulo tayo. Di mo amo ti sasawam. Ni Eva, hindi na mo ti sasawan na, boss. Isaw, tinang ibaga, saan ka ta siya? Anya? Imbagakan ka ni Eva dayta? Adda nga ta plano na maikontra kada tayo. Oray, ada plano na ta, nakakulong may. Kasano kumangay, boss? Adda pun tumiti dayta nga imbagam. Uray anya ti sasawon na. Awan mabalinan na. Kaslabilit, anak katangkal. Maasi akin ni Manong mo. Takanayo nun analiday. Manipod inala dagijay alalaki ni Eva, anak ko. Sapay ko maa. Taawan dakas anapasamak kan kwa na. Kanayon ko nga ikarkararag dayta, nanang. Ay, madanaganak pa yan kin ni Manong mo. Tadi pa'y una yun mangmangan. Awan ti maitulong ti panagdandanag na, nanang. Saan mo ang maikat dayta? Tauray siyak mo't kat agdandanag, anak ko. Sa bagay, uray siyak motkit di Madanaganak para kan ni Eva.
Hello, auntie. Kaano ka kadi makaawid? Imbaga ni Tita Carla, nga umay dito'y balay ti abogado, inton maminsan abigat. Kasangsangpot ko dito'y lugar tayo. Agaramid ka iti voice clip, nga agpapaarayat ka. Iso ti aramatag amapan kadagiti pulis. Voice clip, auntie? Wan, kartingam. Ibagam, no kaano ti panang ipupukdakan ka dita seled mo. Dagiti papeles, idulin mo na imbag. Kitaam, tapno saan da madlaw, ha? Sige, auntie. Lukutak nga ikabil iti unag ti pantalon ko. Sige, agaramid ka iti voice clip. Taipankon ka dagiti pulis. Uno saan, mang-record ka. Taurayag nga isend mo kanyak. Sige, auntie. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serya tayo itaalawas anapuwan. Supapa, ti kinaagom. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.